Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскоме валтӥсез бордысен. Сизьым аресъем пияш эшсэ йӧ улысь поттӥз. Шуэрес учыр пусъемын вал Дэбес ёросысь Бадӟым Кизьно гуртын. Пичи героен тодматскиз Елена Плотникова. Пӧйшуран пыӵаллы кагазъёс басьтон радлыкез тодыны тыршиз элькунлэн тӧроез Сьӧлталан. Ёрос центрын туннэ трос юрттэт сётӥсь центр усьтӥзы. 5 миллион манет кутӥзы пудо гидзэс выльдон уже Эгра ёросысь Ленин сюрес возёсын. Озьы гидзэс ӟеч выжыысь 200 скалъёслы улымон каризы. Калык пумит ке, эмъюрттэс ворсаны уз быгатэ. Таӵе воштонъёсты пыртыны малпало Кун Думаысь депутатъёс тазалыкез утёнъя катэ. Выльдӥськонъёс пыӵазы ке, интыысь кивалтӥсьёс гуртъёсысь эмъюртъёсты ворсаны быгатозы комиссилэн йылпумъянъёсыз бӧрсьы гинэ. Депутатъёс таӵе малпанэ вуизы трос люкаськем ӝожтӥськонъёс бӧрсьы. Огъя Россиын улӥсьёс верало эмъюрттэтлэн урод ӟечлыкез сярысь. Со сяна ворсасько эмъюртъёс но. 2013-тӥ арын кунамы 400 пала ФАПъёс ворсамын, ужысьтызы мозмытэмын 5 процентэз фельдшеръёс, 7 процент котыр мукет ӧнерчиос. Пӧйшуран пыӵаллы кагазъёс басьтон радлыкез тодыны тыршиз элькунлэн тӧроез Сьӧлтаын. Ёрос центрын туннэ трос юрттэт сётӥсь центр усьтӥзы. Нина Перевозчикова выль усьтӥськем юртэ нырысетӥосыз пӧлы вуиз. Лыктон сюресэз вакчи ӧвӧл. Вордӥськем гуртэз дорысен Сьӧлтаозь 50 иськем. Азьвыл кулэ кагазъёс лэсьтон-басьтон понна 100 иськем ортчоно луэ вал. Уго матысез трос юрттэт сётонъя центр Уваын интыяськемын. Паспортной стол татын ӧй вал. Вот соин ик ветлӥм, весь семьяен ветлӥськом вал. А татын ведь отчы 100 километров, а татчы 50 километров. Это Сьӧлтае прак ветлоно. В любое время можно прописаться или документъёс карыны. Усьтӥськем МФЦ-ын туннэ 140 кун но муниципал юртъёсъя юрттэт сётыны быгато. Ӧнерчиос куриськонъёсты куинь укноосын куто. Выль арысен штатсы будоз, басьтозы на эшшо кык муртэ. Соку субсидиосын герӟаськем юанэз но татчы ик, администрацие вазиськытэк, сэрттыны луоз. Ми доры лыкто паспорт басьтыны, музъем ужъёсъя. Туж трос адямиос гуртысь, мукет гуртысь. МФЦ-ез усьтонэ вуылӥз элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв. Тунсыкъяськиз, быгатоз-а со татын пӧйшуран пыӵаллы кагаз басьтыны. Ну, давайте выдача разрешения на оружие. Элькун тӧролы валэктӥзы: быгатоз, но паспортысь ивортонэз эскерон вить нунал мынэ. Со бӧрсьы кулэ луись ужкагаз кие сётӥське. Александр Соловьёв оскытӥз: вить нунал ортчыса, со выльысь вуоз. Кун но муниципал юрттэт зэм но калыклы матынгес луэ. Таӵе центръёс котькудаз сямен ёросъёсын вань ини. Выль арлы МФЦ-ос 32 луозы. Озьы кун азьмуртлэн пуктэтэз шаерамы быдэстэмын луоз. Улӥсьёс пӧлысь 93 процентэз юрттэт та центръёс пыр басьтыны быгатозы. Но сьӧлтаос понна Выль ар шумпотонъёс МФЦ-ын ортчем корка пыронэн гинэ ӧз йылпумъяське. Александр Соловьёв вераз, Узи гуртэ газ вуоз, нош ёрос центрын ву нуись гумыосты воштозы. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Светлана Буланова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмуртие Иранысь делегация вуиз. Лыктэмын 13 ужбергатӥсьёс но ваньбур поттӥсьёс. Вуэмзылэн мугез — Иран но Удмуртия куспын вузкарон удысын но продукци поттонын валче ужан кусыпъёс тупатон. Ӧръёс нош пӧртэмесь: эмтехника, мувӧй, гурт возёс, машинаос, сиён-юон, сюрес лэсьтон уж, туризм. Владимир Путин туннэ пресс-конференция ортчытӥз. Туэ ивор вӧлмытӥсь сэзнэтъёсын тыршисьёс Россия азьмуртэн 11-тӥзэ пумиськылӥзы. Нырысетӥез вераськон радъямын вал 2001-тӥ арын. Туэ Владимир Путинэн пумиськон-вераськонэ 1400 котыр СМИ-ослэн журналистъёссы аккредитаци басьтӥзы. Соос пӧлын вал «Мынам Удмуртие» телеканал, «Удмурт дунне», «Известия Удмуртской Республики» газетъёсысь но «Наше время. Удмуртия» изданиысь журналистъёс. Путинлы дасям юанъёссы Кам шур вамен выж лэсьтонэн, тазалыкез утёнэн, импортэз воштонэн но гурт возёслы юрттэт сётон ужпумъёсын герӟаськемын вал. Вераны кулэ, асьме журналистъёс пӧлысь одӥгез но юанзэс сётыны ӧз быгатэ. Мылкыдзэ телефон пыр юам Павел Вахрушевлэсь. Огъя пресс-конференция учконо ке, тросгес лыдэ басьтэмын вал Россилэн международной политикаез, озьы тани Сириен, Египетэн, Турциен, Украинаен герӟаськем юанъёс туж трос сётъязы. Но жаляса верано, Россия пуш ужъёс, Россия экономика, гурт удыс, промышленность та пресс-конференциын палэнэгес кылизы. Ватсалом на, милемын ӵош ужась эшъёсмы ӵуказе ини Ижкаре вуозы. Озьы бере, кун азьмуртлэн конференциысьтыз рос-прос дасям сюжетэз возьматом ӝытазе эфире потӥсь адӟытонамы. Йӧллэсь зӧкталазэ эскерон шуэрес учырен берытскиз. Песянаез доры Дэбес ёросысь Бадӟым Кизьно гуртэ вуэм 8 аресъем пияш йӧ улэ кошкиз. Шоркарысь куноез 7 аресъем Данил Тронин поттӥз. Елена Плотникова тодматоз пичи героен. Данил Тронин куинетӥ классын дышетскись пиос пӧлын тужгес но пичи мугоро но чиед. Уд но малпа, шуэрес учыр дыръя солэн кужмыз тырмиз шуыса. Нош ӵапак солы луыса, эшез, песянай-песятаез доры кунояны лыктэм пияш кышкыт учырысь котмыса но кышкаса гинэ потӥз. Шуэрес учыр луэм нуналэ соос гурезе нискыланы потӥллям, йӧлысь зӧкталазэ эскерыны шур дуре васькиллям. Йӧ нуысали, йӧ бадӟыме, и отын дырка, и отын пась потӥз. Бӧрысь мон Илья отчы мыныны ӧдъяз вал, проверить карыны лёдэз. Мон сое уг лэзиськы вал, но со мынӥз. Со пыжез тӥни азьпонэз, и йӧ пилиськиз, и со усьыны ӧдъяз, и кутскиз. Мон ӝог куасъёсме кыли, киме сётӥ солы и поттӥ сое. Пиослэн чыжы-выжыоссы учыр сярысь со нуналэ ик тодӥзы ке, Зар-Медло школаысь дышетскисьёс но дышетӥсьёс доры ивор кык нунал ортчыса вуиз. Йӧ улэ кошкем пияшлэн песятаез Данилэз тау карыны лыктӥз. Дедушкаез благодарность сётӥз, сэре кузьым сётӥз солы. Ми быдэс пиналъёсты быдэс школаысь линейкае люкамы. И отын пиналъёс адӟизы, конечно, и верамы но вал Данил сярысь. Физкультура урокын но та возьматэ, и туж йӧтӥз пинал. Сямыз но туж умой талэн. Йӧтӥз шуыны уродлы ӧвӧл, а умойлы йӧтӥз ведь со. И компанейский, а мар-а шуом, туж ин и пиналъёс но сое куто бордазы. Ачиз но со туж ин энергичный пинал. Кышкасьтэм но кужмо луэм сяна, Данил мукет быгатонлыкъёсыныз ушъяськымон вылэм. Он хорошо рисует. И всё. Он все может поделки делать. Ачиз 7 аресъем пияш лэсьтэм ужезлэсь пусйымон луэмзэ уг но вала кадь. Кизилияськыны но уг малпа, котькин со интыын озьы ик лэсьтысал, шуэ. За его героический поступок мальчик будет награждён от главы муниципального образования Дебёсский район Глухова Александра Леонидовича. Тау карон вӧзы чакламын на кузьым, нош ӵош дышетскись эшъёсыз понна Данил данъяськымон адями сяна котыр ласянь адӟем карымон, адскымон но котьку юрттыны дась луись эш. Светлана Оконникова, Елена Плотникова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кык адями быриз туннэ Ижевск-Воткинск сюрес вылын. Рено Логан шуккиськиз грузовой автомашинаен. Руль сьӧрын вал 57 аресъем кышномурт. ГИБДД-ын куро: сюресъёс вылын саклыкез ыштоно ӧвӧл. Выль ар шулдыръяськон азьын кар урамъёсын но тросгес автомашинаос луо. Адямиос дырто вузкаронниосы кузьымъёс басьтыны. Солы луыса сюресъёс вылын секыт учыръёс кылдо. Озьы, ортчем арлэн берпуметӥ 15 нуналэз куспын 60-лэсь ятыр авариос пусъемын вал. 10 адями быриз, соос пӧлысь кыкез нылпиос. 5 миллион манет кутӥзы пудо гидзэс выльдон уже Эгра ёросысь Ленин сюрес возёсын. Ферма куашкан калэ вуэмын вал ини. Мийым пушсэ выльдӥзы, туэ юртлэсь вылтуссэ. Озьы гидзэс ӟеч выжыысь 200 скалъёслы улымон каризы. Гуртоос коньдонзэс ӧз жалялэ. Уго ӵапак та скалъёс ик быдэс возёсэз сюдо. Азьланьтоз Светлана Оконникова. Пырыку уд но малпа, та ферма шуыса. Борддоръёс буямын, ӧсъёс офисъёсын выллем пластиклэсь. Пудо сярысь сюлмаськемзы шӧдске, сотэк уг луы, фермаын ӟеч выжыысь скалъёсты вордо. Бордазы 12 ужасьёс юнматэмын. Уло первотёлкаос, кудъёссэ татын ик оценивать кариськомы по качеству. И уло на тёлки сучного возраста. Покрываться карисько татын, кунян ваё, сэре куинь толэзь уло татын кыскиськыса, эскериськом, кытчы ма карны, выранжировать карны, выбраковать карны, асьме стадое кельтыны. Сэре кошко ини основной стадое. Умой утялтыса возид ке, табышез но шӧдскымон луоз. Гидлэсь пушсэ 2014-тӥ арын выльдӥзы, воштӥзы пудо люктан сӧзнэтэз но йӧл бызён гумыосты, скалъёслэсь интыоссэс выльдӥзы. Кызьы шуиськом, скаллэн нуныосыз коньдон жильдӥське. Соин ик дасямы, чтобы мед соос дышозы, основной стадое поттӥд ке или вузаськом ке. Племрепродуктор, например, вузано каждый ар, тани туэ 80 йыр вузам ини. Кылем арын 90 йыр вал. Туэ ферма юртэз тупатъязы, липетсэ воштӥзы, борддоръёссэ выльдӥзы, оглом 5 миллион манет пала кошкиз. Толалтэлы шунытгес карыны турттӥм, шуэ кивалтӥсь. Угось ӟеч выжыысь скалъёсты макем яратыса возид, сокем соос трос йӧл сётозы. Али ми 6 тонна сдатьтӥськом, нош январь пумын, где-то феврале, 8 тонна вуом ини. И соин ик ми толкуазьын, йӧлэн дуныз тросгем луэ. Вот со йӧлэн дуныз раз тросгем, соин ик люкаськод гужемлы. Ӟеч выжыысь кунян ваёно скалъёсын трос ужано луэ. Кылем арын 100 скаллэсь 96 кунян вордӥськиз. Туэ кык кунянлы тросгес, нырысьсэ одӥгез скалзы куиньмо кунян вайиз. Туннэ ӟеч выжыысь пудозэс удмурт шаерамы сяна басьто на Башкирие, Мордовие, Марий Элэ, Свердловск улосэ. Чакламын ке вал 38 йырзэ вузаны, палэнэ 80-эз кошкиз ни. Озьы ик возёсысь эшшо кык фермаосты тупатъяны коньдон люкаське, шумпотэмзэ уг ваты кивалтӥсь. Светлана Конникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пудо вордон удысын тросгес табыш басьтон бордын ужало алнашъёс но. Тыршемзы шӧдӥське ни, туннэлы ёросын одӥг йыр скаллы 5000 литр йӧл кыско. Оглом нош 11 толэзь куспын ёросын 33 сюрс тонна йӧл кыскемын. Кылем арен ӵошатыса, лыдпус 1300 тонналы йылӥз. Азьланяз быдэстэм ужъёслэн йылпумъянъёссы эшшо но ӟечлыкогес луыны кулэ. Солы инъет выль ӝутэм фермаос. Каллен-каллен, шуом, фермаос, выль фермаос лэсьтӥсько. И туэ тани буквально, значит, 27 ноябре выль ферма усьтӥськиз, ООО «Писеевская». 200 йырлы отын луозы скалъёс, то есть дойное стадо шуиськом. Удмурт кылэз утён амалъёсты утчазы туннэ удмурт мерлыко огазеяськонъёсысь но тодон-валан сётонъя ужъюртъёсысь ӧнерчиос. Ижкарысь Эшъяськон юртын мерлыклэн нылпи садъёсын, школаосын но муниципал кылдытэтъёсын валче ужамзылы сӥзем семинар ортчиз. Ужрадэ нимысьтыз ӧтемын вал Пичи Пурга, Ижкар, Кияса ёрос но Дэри ёросысь Хохряки муниципал кылдытэтысь делегатъёс. Ӵапак отысь анай-атайёсын, кивалтӥсьёсын но дышетӥсьёсын ар ӵоже валэктон, анай кылэз вӧлмытон ужъёс нуиськизы. Пумиськонын йылпумъянъёс лэсьтэм сяна, нимаз юанъёсты но эскеризы. Туж потэ вал, пиме, удмурт кылэз трос мед кылоз шуыса. Но туннэ нуналлы со удмурт кылэз кылэ мынэсьтым гинэ, малы ке шуоно радио ужа, со вакытозь куке нылпи садикын ай. Выходной нуналъёсы ми кылзӥськиськом удмурт радио, но удмурт кылын вераськиськом ми соин семьямы, атаеныз вераське со ӟуч кылын. Вань-а министерстволэн планаз, в управлении дошкольного образования планъёсыз паськытатыны удмурт кружокъёсты нылпи садъёсын? Тӥледлы просто кӧня ке кулэ тодыны на мукет анай-атайёслэн кыӵе малпанъёссы. Если тӥляд вань огъя сыӵе ик малпаськись анай-атайёсты, тӥ быгатӥськоды вазиськыны администрациялы, более того, тӥ даже огнады но быгатӥськоды, но соку ещё но со весомой луэ ни. И тӥляд садикады кулэ радъяны сыӵе ужез. Сое милесьтым кылозы и милемлы. Сое кулэ кылыны, ӧз ке кылэ, тӥ вазиськиськоды уже управление дошкольного образования. Если озьы но ӧз ке кылэ, соку вазиськиськоды милемлы. Юанъёсын артэ ӵектонъёс но чузъяськизы. Удмурт кылэз нылпи садъёсын паськыт вӧлмытон вылысь ӧнерчиос пӧртэм амалъёс дэмлало. Кулэ, пинал мед ужалоз, улоз, дышетскоз, сиськоз, изёз именно сыӵе группаын, кытын вань удмурт кыллы, удмурт кылъя кыӵе ке но национальной элементъёс, шудонъёс, со ик шудонъёс, шуом, например, куклаос ик сыӵе, кыӵе ке краеведческий солэн мед луоз уголокез. Семинар улсын мусо анай кылы вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы но «Удмуртлыко удмурт кыло семья» конкурсын вормисьёсты пусйизы. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.